Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir slime yapacağız. Şöyle ben yeşil bir tutkal aldım arkadaşlar. O isimsiz tutkalın yeşilini aldım. Bunu sizlerle yeşil slime yapacağız. Arkadaşlar eski slime'ı size göstereyim isterseniz. Böyle bir şey oldu. Ama hala kıvamı çok hoş. Kıvamda sorun yok. Renkte var arkadaşlar. Ya yine de biz şöyle karıştıralım yeşilimizi. Arkadaşlar bugünkü malzemelerimizden biri de en önemli malzemeyi unuttum. Kum. Bunun içinde sade kum var arkadaşlar. İstediğiniz renk olabilir. Ben size şöyle göstereyim. Ben mor seçtim. Hemen karıştırıyorum arkadaşlar. İlk olarak tıraş köpüğümü ekleyeceğim. Ay, köpük çıktı. Arkadaşlar tıraş köpüğümüzü sıktık iyice de tutkalla uyuşmasını bekleyelim. Tıraş köpüğümüzü şöyle karıştırıyoruz arkadaşlar hemen. Zaten her katılaştı. Kum katalım azıcık arkadaşlar. Kaşığımız var burada. Kiretik kumumuzu bununla katacağız arkadaşlar. Yoksa çok fazla gelebilir. Yani kumumuzu normal kum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir kaşık koyalım. İkinci kaşığı da koyalım. Yeterli bu kadar arkadaşlar. Hemen karıştırmaya başlayalım. Ben şu son halini göstereceğim. Değişik bir şey. Arkadaşlar son hali bu. Bu şekil bir şey. Arkadaşlar iyice karıştıralım. Evet şimdi artık borak suyumuzu eklemeye başlıyoruz. Bunda borak su var arkadaşlar. Evet arkadaşlar yeterli miktarda döktüm. Hemen zaten ağırlaştı slime. Evet arkadaşlar şu anda karıştırıyorum. Borak suyumu kattım. Şöyle slime'ımız bu şekil. Şöyle ellerimi kıvırıp hemen oynamaya başlıyorum. Borak suyu az gelmesi ekleyeceğim. Arkadaşlar çok şık bir şey oldu. Kanalıma abone olmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.